Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari pertama saya memiliki seperangkat alat pancing yang baru saya beli di belanja online langsung dari Shopee. Ini barangnya berupa reel bed casting dari Casking. Ini kita akan melakukan unboxing. Dari segi packingan sih sudah mantap karena jorannya sendiri sudah dibungkus atau dikemas dengan pipa, jadi sangat aman. Ini sudah ada reelnya dua sih. Sekarang kita buka dulu. Kita mulai dari reelnya dulu. Jadi di dalam kotak terdapat dua, jadi ada senar leader, dan reel yang saya pilih yaitu reel casting steel. Saya belum tahu jelas apakah ini bagus atau enggaknya. Jelasnya saya memilih casting ini ya karena ini yang paling membuat saya, yang paling menarik perhatian saya. Jadi isinya seperti ini. Di dalamnya sudah ada senar PA nya. Dari segi desain sangat elegan, cantik. Diberikan senar PA. Seperti ini. Oke, kita lanjut buka ke jorannya. Ini adalah joran yang dari Relix Nusantara, cengkek 82 WL. Nah, di dalam kemasannya terdapat dua bonus, ada soft rock, jump rock bonusnya. Kita langsung buka aja. Nah,
Ini Relix Nusantara cengkeh. Dari bentuk sangat cantik, walaupun ini buatan Indonesia, tapi dari desainnya, kerapiannya ini menurut saya sudah setara dengan buatan-buatan luar negeri. Relix Nusantara. Nah, untuk lure weight-nya dia 2 sampai dengan 10 gram. Dan harga lumayan terjangkau. Oke, sekian dulu video kita. Nanti kita akan bertemu kembali di lokasi castingnya kita. Jadi sampai ketemu lagi. Tetap bersama kita, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke guys, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.